L'oiseau, de tous nos consanguins, le plus ardent à vivre, mène aux confins du jour un singulier destin. Migrateur et hanté d'inflation solaire, il voyage de nuit, les jours étant trop courts pour son activité. Partant de lune grise, couleur du Guy des Gaules, il peuple de son spectre la prophétie des nuits, et son cri dans la nuit est cri de l'aube elle-même, cri de guerre sainte à l'arme blanche. Au fléau de son aile, l'immense libération d'une double saison, et sous la courbe du vol, la courbure même de la terre, l'alternance et sa loi, l'ambiguïté son règne. Dans l'espace et le temps qu'il couvre d'un même vol, son hérésie est celle d'une seule estivation. C'est le scandale aussi du peintre et du poète, assembleur de saisons au plus haut lieu d'intersection. Ascétisme du vol. L'oiseau, de tous nos commensaux le plus avide d'être, est celui-là qui, pour nourrir sa passion, porte secrète en lui la plus haute fièvre du sang. Sa grâce est dans la combustion, rien là de symbolique, simple fait biologique, et si légère pour nous est la matière oiseau, qu'elle semble à contre-feu du jour porter jusqu'à l'incandescence. Un homme en mer, flairant midi, lève la tête à cet esclandre, une mouette blanche ouverte sur le ciel, comme une main de femme contre la flamme d'une lampe, élève dans le jour la rose transparence d'une blancheur d'hostie. Elle falquée du songe, vous nous retrouverez ce soir sur d'autres rives. Les vieux naturalistes français, dans leur langue très sûre et très révérencieuse, après avoir fait droit aux attributs de l'aile, ambre, barbe, étendard de la plume, rémiges et érectrices, des grandes peines motrices, et toute maille et macule de la livrée d'adulte, s'attachaient de plus près au corps même, dit territoire de l'oiseau, comme à une parcelle infime du territoire terrestre. Dans sa double allégeance, aérienne et terrestre, l'oiseau nous était ainsi présenté pour ce qu'il est, un satellite infime de notre orbite planétaire. On étudiait dans son volume et dans sa masse toute cette architecture légère faite pour l'essor et la durée du vol, cet allongement sternal en forme de navette, cette chambre forte d'un cœur accessible au seul flux artériel et tout l'encagement de cette force secrète gréée des muscles les plus fins. On admirait ce vase ailé en forme d'urne pour tout ce qui se consume là d'ardent et de subtil, et pour hâter la combustion, tout ce système interstitiel d'une pneumatique de l'oiseau, doublant l'arbre sanguin jusqu'aux vertèbres et phalanges. L'oiseau, sur ses os creux et sur ses sacs aériens, portait, plus légèrement que chaume, à l'excellence du vol, défiait toutes notions acquises en aérodynamique. L'étudiant, ou l'enfant trop curieux, qui avait une fois disséqué un oiseau, gardait longtemps mémoire de sa conformation nautique, de son aisance en tout à miner le navire, avec sa cage thoracique en forme de carène et l'assemblage des couples sur la quille, la masse osseuse du château de proue, l'étrave ou rostre du bréchet, la ceinture scapulaire où s'engage la rame de l'aile et la ceinture pelvienne où s'instaure la poupe.
De ceux qui fréquentent l'altitude, prédateurs ou pêcheurs, l'oiseau de grande seigneurie, pour mieux fondre sur sa proie, passe en un laps de temps de l'extrême presbytie à l'extrême myopie, une musculature très fine de l'œil pourvoit qui commande en deux sens la courbure même du cristallin, et l'aile haute alors, comme d'une victoire ailée qui se consume sur elle-même, en mêlant à sa flamme la double image de la voile et du glaive. L'oiseau, qui n'est plus qu'âme et déchirement d'âme, descend, dans une vibration de faux, se confondre à l'objet de sa prise. La fulguration du peintre, ravisseur et ravi, n'est pas moins verticale à son premier assaut, avant qu'il n'établisse de plein pied et comme latéralement, ou mieux circulairement, son insistante et longue sollicitation. Vivre en intelligence avec son hôte devient alors sa chance et sa rétribution. Conjuration du peintre et de l'oiseau. L'oiseau, hors de sa migration, précipité sur la planche du peintre, a commencé de vivre le cycle de ses mutations. Il habite la métamorphose, suite sérielle et dialectique. C'est une succession d'épreuves et d'états. On voit toujours de progression vers une confession plénière, d'où monte enfin dans la clarté la nudité d'une évidence et le mystère d'une identité, unité recouvrée sous la diversité. D'une parcelle à l'autre du temps partiel, l'oiseau, créateur de son vol, monte aux rampes invisibles et gagne sa hauteur. De notre profondeur nocturne, comme d'un écubier sa chaîne, il tire à lui, gagnant le large, ce trait sans fin de l'homme qui ne cesse d'aggraver son poids. Il tient de haut le fil de notre veille. Il pousse un soir ce cri d'ailleurs qui fait lever en songe la tête du dormeur. Nous l'avons vu sur le vélin d'une aube, où comme il passait, noir, c'est-à-dire blanc, sur le miroir d'une nuit d'automne, avec les oies sauvages des vieux poètes sombres, et nous laisser muets dans le bronze des gonds. À des lieux sans relais, il tente de tout son être, il est notre émissaire et notre initiateur, maître du songe, dis-nous le songe. Mais lui, vêtu de peu de gris, ou bien sans dévêtant, pour nous mieux dire un jour l'inattachement de la couleur, dans tout ce lait de lune grise ouverte et de semences heureuses, dans toute cette clarté de nacre rose ouverte qui est aussi celle du songe, étincelle d'épaules et des perles sous la mer, il naviguait avant le songe, et sa réponse est passer outre. De tous les animaux qui n'ont cessé d'habiter l'homme comme une arche vivante, l'oiseau, à très longs cris, par son incitation au vol, fut seul à doter l'homme d'une audace nouvelle. Gratitude du vol, ceux-ci en firent leur délice, sur toute mesure du temps loisible et de l'espace délectable, ils étendent leurs loisirs et leurs délectations, oiseaux du plus long jour et du plus long grief. Plus qu'ils ne volent, ils viennent à part entière aux délices de l'être. Oiseaux de plus long jour et de plus longs propos, avec leur front de nouveau-né ou de dauphin des fables. Ils passent ces durées ou croisent ces régnées, oiseaux de plus long jour et de plus long désir. L'espace nourricier leur ouvre son épaisseur charnelle et leur maturité s'éveille
au lit même du vent. Gratitude du vol et l'étirement du long désir est telle et de telle puissance qu'il leur imprime parfois ce gauchissement de l'aile qu'on voit au fond des nuits australes dans l'armature défaillante de la croix du Sud. Longue jouissance et long mutisme. Nul sifflement là-haut de fronde ni de faux. Ils naviguaient déjà, tous feux éteints, quand descendit sur eux la surdité des dieux. Et qui donc sut jamais ici, sous la triple paupière aux teintes ardoisées, l'ivresse ou l'affre du plaisir leur tenait l'œil mi-clos, effusion faite permanence et l'immersion totale. À mi-hauteur, entre ciel et mer, entre un amont et un aval d'éternité, se frayant route d'éternité, ils sont nos médiateurs et tendent de tout l'être à l'étendue de l'être. Leur ligne de vol et latitude, à l'image du temps, comme nous l'accommodons. Ils nous passent toujours par le travers du songe, comme locuste devant la face. Ils suivent à longueur de temps leur piste sans ombrage et se couvrent de l'aile dans midi, comme du souci des rois et des prophètes. Oiseau, lance levée à toute frontière de l'homme, l'aile puissante et calme, et l'œil lavé de sécrétions trépules, ils vont et nous devancent aux franchises d'outre-mer, comme aux échelles et comptoirs d'un éternel levant. Ils sont pèlerins de longues pérégrinations, croisés d'un éternel en mille, et aussi bien furent-ils croisés sur la croix de leur cerf. Nulle mer portant bateau a-t-elle jamais connu pareil concert de voiles et d'ailes sur l'étendue heureuse, avec toutes choses errantes par le monde, et qui sont choses au fil de l'heure. Ils vont où vont tous les oiseaux du monde, à leur destin d'être créés. Où va le mouvement même des choses sur sa houle? Où va le cours même du ciel sur sa roue? À cette immensité de vivre et de créer, dont s'est émue la plus grande nuit de mai, ils vont, et doublant plus de caps que n'enlèvent nos songes, ils passent, nous laissant à l'océan des choses libres et non libres. Ignorant de leur ombre, et ne sachant de mort que ce qui s'en consume d'immortel au bruit lointain des grandes eaux, ils passent, nous laissant, et nous ne sommes plus les mêmes. Ils sont l'espace traversé d'une seule pensée. L'aconisme de l'aile, ô mutisme d'effort, muets sont-ils et de haut vol dans la grande nuit de l'homme. Mais à l'aube, étrangers, ils descendent vers nous, vêtus de ces couleurs de l'aube, entre bitume et givre, qui sont les couleurs mêmes du fond de l'homme, et de cette aube de fraîcheur, comme d'un ondoiement très pur, ils gardent parmi nous quelque chose du songe de la création.